Ngapa ureuëng awam nyoe kan hana gét. Jadi uroe nyoe kiban, uroe nyoe droeneuh kan mantap bak neupeugah haba bak Aceh Merdeka. Nyan mantong kan neupeutrang bak kamoe aneuk bansa. Jadi kan bék neupeusalah teungku nyoe, bék meusalah teungku jéh. Sang nyan alangkah indah sang. Hanya saran kan. Sebab meunoe contoh lôn peugah kan, lagée kitab Insan Kamil, meunyoe geupeugah bak para-para alim ulama, mungkin dilôp. Jadi, di saat geupeugah bak aneuk miet teuntang surah kitab Insan Kamil nyoe, jadi makna jih laén. Nyan meunan. Jadi, peubrok teuk kitab Insan Kamil, geupeubrok Abuya. Padahai tujuan gata nyan nyoe. Tapi, roh geusuet leuweue ikeue aneuk miet. Jadi, aneuk miet kan meunan tra, kan meunan beukah. Nyan meunan. Lagée surah geutanyoe taseumeubeuet mantong takrib. Ya. Surah jih bék meuleubihi daripada kitab Bajuri. Taseumeubeuet Bajuri bék tasurah meuleubihi kitab Yanah. Taseumeubeuet kitab Yanah bék meuleubihi bak kitab Mahali. Nyan meunan. Jadi kiban cit beuseutera. Ya, meunan Teungku Agam. Hanyoe saran Teungku Agam, wah, bék sincok keuraya até, nyoe saran. Sebab le ureuëng-ureuëng geutanyoe kan nyang hana meungerti. Walaupun Nabi pernah geupeugah, bak akhé jameun singoh akan lahé ulama su. Ya, kan nyoe. Tapi di saat bahasa nyan tapeuteubiet ikeue aneuk miet, seakan-akan geutanyoe ka beukah sesat tanyoe. Ka peugah ulama salah, ulama jih. Padahai Rasulullah sendiri na pernah berkata, bak akhé jameun singoh akan lahé ulama-ulama su. Ya, meunan. Jadi tanggapan ureuëng nyoe watée jideungoe haba geutanyoe, tanyoe nyang sesat. Ya, meunan. Padahai tujuan tanyoe peugah nyoe beutôi. Lagée Nabi peugah. Teuma di saat geutanyoe tasampaikan sagai dikeue aneuk miet nyang hana muphom teuntang agama sikrak dua krak, nyan ka salah geutanyoe Teungku Agam. Nyan saran adak jeuet dari malam nyoe ataupun dari beungoh nyoe sampoe siteurôh jih, di saat neumeukalam neumeunarit, bék sagai-sagai neupeudaleh teungku nyoe teungku jéh, nyan trok bah aju Teungku Agam. Adak jeuet, nyan saran kah? Adak jeuet, man leubeh gét beujeuet nyan sagai. Sebab kan droeneuh meunyoe neupeugah haba teuntang Aceh Merdeka kan, ureuëng teuharu keu droeneuh Teungku Agam. Nyan meunan. Tapi di saat droeneuh kontak neupeugah keu Teungku Mija Krông, Teungku Kupiah, Teungku nyoe, Teungku jéh kan, jadi tanggapan bangsa Aceh. Sebab bangsa Aceh nyoe sangat fanatik kepada teungku-teungku. Nyan meunan. Walaupun peue keuh teungku nyan salah, nyan hana muphom ureuëng nyoe, Teungku Agam. Nyang namoe ateueh nama teungku nyang ka gét. Nyan meunan. Jadi kan, alangkah indah jih Teungku Agam, droeneuh setiap berbicara, kontak droeneuh keu Aceh Merdeka mantong. Ya, meunan. Nyang keuh duek nan sagai, nyang na saran ilôn, teurimong geunaséh. Lakée meu'ah Teungku Agam. Ya, terima kasih. Nyan tajok tanggapan bacut keu Teungku Agam. Assalamualaikum Teungku Agam. Enggak, terima kasih, luar biasa. Nyoe kan masukan. Ilôn terima kasih cit. Tapi di sebalik nyan, Yang Mulia Teungku Ayatullah, nyoe droeneuh beubeutôi-beutôi Ayatullah Khomeini nyang jeuet neudong dikeue neumat peudeueng neulawan sipa-i. Beubeutôi-beutôi lagée nan. Tapi bék nan Ayatullah Khomeini, tapi pikeran droen mantong fanatik buta. Nyoe meukeue-keue ju payah peugah. Jadi meunoe jih, deungoe lé. Bunoe sigohlom lôn peugah haba, lôn kheun gubunur hana lôn seubut nan. Lôn peugah DPR hana lôn seubut nan. Lôn peugah keu teungku keutika dirangkul lé sipa-i singoh akan na dakwah. Seakan-akan nyang trok baroesa nyan musibah langsung nyang hana campur tangan Indonesia. Di sinoe keuleumahan teungku-teungku di Aceh. Ka, watée lôn buka kotak Pandora ikheun lam ileumé politik. Ék mi lam ileumé bahasa Aceh. Seulama 80 thon, nyang meutheun peujuangan nyoe keuh bak teungku-teungku Pancasila. Ilôn meunyoe neupeugah nyan lôn teurimong, teutapi lôn hanjeuet lôn tarék ata nyan. Pakon? Deungoe beugét. Propaganda ikheun, propaganda nyan macam-macam propaganda, Teungku Ayatullah Khomeini. Peu Ayatullah. Beusesuai ngon nan lah, beubeutôi-beutôi peujuang. Di geutanyoe hanjeuet lé uroe nyoe hana mangat, hana meu'oh. Di teungku nyan pih nak saban hak ngon ureuëng laén, di ureuëng laén pih saban hak ngon teungku nyan. Dan teungku nyan hana kunci syeuruga lam kéh geuh nyan. Tugaih geuh nyan geuseumeubeuet saja, meunyoe hana geulawan sipa-i, hanya seubatai geuseumeubeuet. Untuk geumita péng inan. Ata meunyoe hana tapeugah lagée nyoe, hana soe peugah lé. Jadi ka keujeuet sipa-i meunang sabe jih hana payah muprang ari dirangkul teungku nyan mantong. Di ureuëng Aceh, óh uroe raya geucôm-côm teungku nyan, côm jaroe, jok amplop. Nyoe ka keujadian teungku. Péng otsus 6,7 triliun itamong lam dayah. Di bawah, di tingkat sa nyan, deungoe beugét, nyoe struktural, ureuëng droeneuh hana politik sabab. Maka jih kurban politik, akhé jih bansa Aceh merana. Gara-gara Teungku Pancasila. Deungoe beugét nyoe lôn peutrang nyoe. Ha? Nyoe kon peusalah, hana kalimat salah, lôn sabab kon hakim. Lôn hana iteubiet kalimat salah beutôi bak lôn. Sabe lôn peugah nyoe keuteurangan fakta data dan jeuet lôn peutanggong jaweueb. Deungoe beugét. Gubernur adalah kepanjangan tangan presiden berdasarkan Undang-Undang Nomor 18 tahun 2003. Buka, baca beugét. Di miyueb gubernur na 54 boh dinas. Neudeungoe beugét ho. Bék eunteuk neukira nyan teungku nyan sang keuramat, sama geuteubiet lam syeuruga keudeh. Nyang lôn maksud nyoe teungku-teungku nyang lieh lubô Jawa. Dah, ya Aceh nyan pikiran na. Man soe nyang hana seunang haba lôn, silakan hana seunang. Sabab lôn kon lé peuseunang ureuëng. Teungoh talawan Indonesia dengan berbagai propaganda jih. Deungoe beugét. Di miyueb gubernur nyan na dinas tingkat dua, eselon dua ikheun. Pangkat jih antara 4B sampai 4D. Meunyoe 4A nyan eselon satu, ikheun sekda, cuma saboh sagai eselon satu. Ka, ureuëng droeneuh mungken inoe payah tapeutrang babeh, sabab ureuëng geutanyoe ban ka teungku, ban ka nyan ija reudak, ban mintong-intong mieng ngon sipa-i, han jeuet kheun sapeue lé, nyan hana meuteumé deungoe teungku. Keutat treb ka takalon, maka payah lôn buka uroe nyoe, seunang hana seunang urusan awak droeneuh. Lôn wajéb peugah. Wajéb nyoe ka lôn peuwajéb bak droe lôn. Kan? Tho mantong nyang peugah teutap lôn peutugaih argumentasi nyang jeulaih keu ureuëng droeneuh. Di miyueb gubernur na eselon dua, badan dayah, na tom deungoe badan dayah? Eselon dua teungku. Dipeugötlah identifikasi bahasa Belanda, bahasa Inggris kheun identification. Dayah nyan dibagi, identifikasi jih dibagi-bagi na tipe A, tipe B, tipe C sampai tipe F. Sesuai dengan rayeuk dayah dan ramé aneuk miet jabeut. Teungoh jak keudeh bak badan dayah neucok data nyan. Peue beutôi atawa lôn karang? Meunyoe lôn karang neutrom lôn, meunyoe toe. Ha, neukoh kupinyueng bijeuet, atawa neukoh babah bijeuet kupeugah haba lé. Ka, jih 382 boh dayah uroe nyoe. Di miyueb geutiek sipa-i, hana dilawan lé karena dijok péng melalui proposal. Dibantu. Walaupun dicok péng otsus, péng otsus nyan péng muprang. Geumuprang tan sapeue tan, iga nyan ka meuteumé moto mewah, dayah mewah, asai bék lawan sipa-i. Tho peugah hanjeuet peugah. Nyoe kon peusalah, tapeugah keuteurangan dan tapeutrang bak bansa Aceh, seulama nyoe nyang meutheun peujuangan nyang keu bak teungku-teungku Pancasila nyan. Lôn jeulaih lôn peugah haba, lôn teungoh jaweueb. Meunyoe jeuet si teungku nyan tapeuék sigoe inoe na geuteurimong péng bah hana? Na ihôi keu hana? Watée ihôi bak kantô Pangdam, mamadum teungku manggok-anggok nyan, sigohlom acara dimulai bak kantô Makodam, markas besar Pangdam 1 Iskandar Muda, bék salah lôn bak tanggal 23 Juni 2023. 2 thon. Dan tiep thon tiep uroe peugét lagée nyan. Teumasok ka lahé lom, lôn peutrang nyoe lé, sigohlom lôn peutrang masalah kelompok masyarakat Aceh Zikrullah nyan, MZA, Majelis Zikrullah Aceh. Dimeudoa, dimeuzikir 7 uroe 7 malam untuk dimeudoa bak malam 17 Agustus. Kon bansa Aceh, kon teungku nyan. Peue pasai jak meudoa keu sipa-i? Na toe meudoa keu Aceh Merdeka? Na, kan na, na teungku droe teuh tanyoe. Maka teungku kategori lôn hana lôn seubut ulama beuh. Teungku di Aceh na dua boh jih. Teungku Pancasila ngon teungku Warisatul Anbiya. Na cit dayah geuh hana geuteurimong bak sipa-i, ben kira hana le. Nyoe nyang lôn peugah ka diidentifikasi di bawah penguasa Republik Indonesia. Awaknyan dimé u Jakarta, yue peunyata pemilu damai, pilkada damai. Meuinta-inta mieng di Jakarta, woe Jakarta, ka jeuet peugét dayah baru, ka jeuet bloe moto, ka mewah-mewah. Jeuet han jeuet tapeugah. Peue hareuem nyan? Hana hareuem teungku. Dan manusia teungku nyan kon manusia jaminan tamong syeuruga teungku, ban ka jeuet keu teungku han jeuet peugah-peugah. Sang-sang kon ban geuwoe lam syeuruga keudeh na kunci syeuruga bak jaroe geuh nyan. Nyoe kon peusalah tapeutrang, karena iga nyan hana geulawan lé Pancasila nyan. Cukôp le. Karena uroe nyoe tapeukelompok geukheun teungku Pancasila, lam GAM pih na cit, GAM nyang koh budé, GAM nyang ka jeuet keu gubernur, GAM nyang ka jeuet keu bupati, GAM nyang ka jeuet keu DPR, nyan geukheun GAM Pancasila. Sabab meunyoe takheun GAM, hanjeuet karena awak nyang meusumpah. Desya teuh. Payah tatamah Pancasila, karena nyan GAM gob. Kon GAM lé geutanyoe. Ngon GAM nyan dimita kaya awaknyan. Ngon nama GAM nyan dimita peurumoh le. Ngon GAM nyan dipeusapat harta, ngon GAM nyan dimita intom nyang ngon sipa-i. Walaupun jameun, ha? Saboh rukok lapan dipiep idéh glé, gasien dimeukuwien lam tapéh, uroe nyoe ka kaya raya, ka ék peusawat, ka imita intom nyang ngon koh takue ureuëng Aceh. Peue beda deungon teungku nyan? Memang beda teungku hana geumuprang. Sabab nyan jih geupeubloe ayat, jih geupeubloe doa. Óh watée acara bak sipa-i, geudong jot geukheun lagu Indonesia Raya, geukheun Pancasila. Watée geuwoe ka na amplop. Pakon han jeuet peugah teungku? Peue hareuem? Toh ayat sigoe peugah han jeuet peugah nyoe hareuem? Toh dalil jih? Toh hadis, toh ayat bahwa nyang lôn peugah nyoe han jeuet? Peue landasan yuridis jih, peue landasan historis jih? Peue landasan huköm jih seukira, bék neupeugah-peugah lé teungku GAM nyan. Nyan droeneuh bék neupeusalah keunoe peusalah deh. Kalimat salah teubiet lam babah droeneuh, kon lam babah lôn. Ilôn han teubiet kalimat salah, sabab lôn kon hakim. Lôn watée lôn peugah haba hana beulagak tiga dimensi. Lôn kon polisi lôn interogasi droeneuh. Lôn kon jaksa lôn tuntut droeneuh, lôn kon hakim lôn peubeutôi salah ureuëng droeneuh. Nyang lôn peugah sabe nyoe keuteurangan, fakta, data taungkapkan supaya bansa Aceh bék dipeungeut deungon propaganda proxy war atau propaganda sipa-i sehingga ureuëng Aceh han jeuet tacok merdeka nyan. Bék gara-gara na dipeulara teungku-teungku Pancasila geutanyoe meuhalang ngon teungku nyan untuk tacok merdeka. Maka lôn peuingat bunoe, bék seumpat neudreuk, dikirém lom teungku-teungku Pancasila nyan, dia peugah nyoe geutanyoe ka musibah, akan dibantu lé sipa-i, dibi rumoh 1 juta boh, dibi péng 1 triliun sapo. Pakon han jeuet peugét propaganda supaya ureuëng geutanyoe bék lé peugah-peugah merdeka. Bék lé jak puplueng-puplueng bendera bintang buleuen. Soe peugah hareuem? Maka watée lôn peugah nyoe neudeungoe beugét, lôn kon peugah salah beutôi. Hana lôn peugah teungku nyan salah, nyan salah. Hana kalimat salah bak lôn. Dan hana kalimat beutôi. Nyang tapeutrang nyoe, lagée tapeutrang na keulompok GAM nyang koh beudé, nyang kai meunyeurah nyan berarti GAM Pancasila. Nyan GAM nyoe kheun lôn bahasa kasa. Tuhan mantong item peungeut pula ureuëng. Arti peungeut Tuhan ingkar jih keupada sumpah. Lé meusumpah kareuna Allah, tapi uroe nyoe kai meusumpah kareuna Pancasila. Han jeuet tapeugah nyan. Tuhan mantong item peungeut. Man peue beda ngon teungku Pancasila nyan? Nyan ka munafék nyan. Nyoe ka lupa ék lom grade jih. Munafék. Lôn tanggong jaweueb, rekam. Nyan teungku-teungku munafék. Sabab hana lé geubela huköm Islam, han geutem lé peudong neugara Islam, lagée geucot dong, lagée geubela, lagée wali geudong. Cot, soe peugah han jeuet peugah? Peue dalil jih? Gara-gara teungku nyan peue beda teuma deungon Christiaan Schoonhoes Cronje beurajih, itamong keunan u Aceh, Beulanda, nan jih Christiaan Schoonhoes Cronje, watée lheueh jak beuet di Arab, dirobah nan jih menjadi Abdul Ghaffar. Ipeungeut nan indatu geutanyoe. Teuma ka nan indatu geutanyoe ureuëng jih istiqamah, geulawan Beulanda nyan bék ka puru ureuëng droe keu kah, kah kaphé bék ka peungeut awak kamoe. Karena na program Belanda melalui si Abdul Ghaffar nyan dari nan di Schoonhoes Cronje nyan. Ilôn lôn teupat kuburan di, lôn jak bak kuburan, hai tuan lôn tinggai di Leiden jih. Ka. Beuneuteupeu uroe nyoe cukôp jai cuco-cuco Schoonhoes Cronje uroe nyoe ka mija krông tapi bijéh Aceh. Nyan cuco-cuco Syekh Bal'am dum pakon han jeuet peugah. Meunyoe hana seunang, ka buka pikeran keuh. Peue beutôi peue salah, ka ceureuna keudroe keuh. Meunyoe meurasa memang nyan salah, bék ka seutôt lôn peugah, bék ka deungoe. Kan simpel. Ilôn han jeuet lôn atham, han jeuet inspirasi lôn, ha, lam ulée lôn nyang ka lheueh lôn meurunoe teuntang politik propaganda sipa-i seulama nyoe. Ni atham lé uroe nyoe piôh-piôh teungku. Payah lôn tanyong treuk, peue droeneuh teumajoh, peue neupajoh droeneuh, pat tinggai droeneuh, pat tinggai lôn. Lôn teungoh lôn lawan sistem sipa-i nyang jipeubangai bansa Aceh meulalu teungku-teungku Pancasila. Nyang jipeubangai bansa Aceh meulalu GAM-GAM Pancasila, han tateumé deungoe lé teungku. Ha, ka jeuet neujak lam trieng lé ju. Meunyoe hana galak tinggai Aceh teubiet. Kan sigohlom teubiet lé bansa Aceh singoh. Sabab bansa Aceh ka cukôp luwat dikalon tingkah laku nyang ureuëng-ureuëng nyang peugah droe teungku-teungku nyan. Tanyoe hana takheun keu ulama. Abusyik lôn ulama. Abusyik lôn na dayah cit. Lôn teungoh kiban geukheun ulama asli Aceh ngon ulama pura-pura. Beubeda jameun Belanda beurajih. Ulée balang asli dipoh, ulée balang dipeulara lé Belanda di peue jih, peugah nyan raja. Padahai raja asli habéh dipoh tu. Meunan cit uroe nyoe, nyang teungku asli lagée Abu Damad Dewi ditimbak. Bantakiah ditimbak. Cukôp jai ditimbak. Pakon ureuëng nyan hana ditimbak? Imé trok u Jakarta. Peue pikeran, peue hana pikeran droeneuh Teungku Ayatullah Khomeini? Peue Ayatullah? Neubuka pikeran neuh, pakon teungku nyan jeuet di meuintiong tuo boh nyan atau mi geusok-sok mieng droe. Bacut. Pakon Teungku Abdullah? Bacut, bacut, Teungku Abdullah. Kiban? Halo. Bacut. Jadi droeneuh kan di saat hana peugah lagée lôn hana pikeran. Hana deuh, kan? Jadi droeneuh kan sama sekali hana neupahami bahasa lôn. Padahai bunoe ka lheueh kupeugah bak lôn, Rasulullah na geupeugah bak saboh uroe singoh akan lahé ulama su'. Berarti droeneuh hana muphom peue makna su' nyan. Su' nyan hana muphom. Jadi seakan-akan kan nyang lôn peugah bunoe nyan seakan bék neukheun. Padahai ureuëng Aceh sangat cinta keu droeneuh. Di saat neubuka nyan secara umum, secara real lagée nyoe, penonton ramé, mesti ada pro ngon kontra, Teungku Agam. Nya meunan. Jibeurelek, beurelek, beuteunang pikeran tanyoe di saat geutanyoe tabahaskan sesuatu masalah, geutanyoe beurelek pikeran tanyoe. Kon beumakna eunteuk lôn kuat peugah cinta pro NKRI, lôn hana. Nya meunan. Lôn sampai uroe nyoe tetap benci kepada NKRI. Tetap lôn piléh Aceh Merdeka. Nya meunan. Jadi eunteuk bék tanggapan ureuëng nyoe kan, oh, droeneuh kan bela teungku nyoe, bela teungku jih, kon. Nyang beutôi memang beutôi. Nyang salah memang salah. Kan? Tapi jeuet tapeugah secara umum dan jeuet hana jeuet tapeugah secara umum. Ya, meunyoe pendapat lôn meunan. Kon lôn masalah hana kukheun keu teungku. Leubeh bak droe kukheun keu teungku kira aju. Ya, tapi kon secara lagée nyoe. Nya meunan Teungku Agam. Bacut, bacut jeuet, lôn tenang, hana masalah. Lôn tabak kan dalam penyampaian geutanyoe bernarasi, ketika geutanyoe ka serius, Teungku Ayatullah, geutanyoe nyan hana main-main, lôn ikhlas that peukara nyoe. Sabab watée lôn baca Teungku Ayatullah, ilôn deungon droen hana peureulée lôn berdebat ata nyoe. Nyang lôn berdebat ngon awak sipa-i, nyang lôn peutrang bak ureuëng sipa-i. Tapi kan ilôn ingin lôn coba peutrang bak bansa Aceh seulama nyoe nyang hana geuteupeue teuh peunyakét nyang paleng rayeuk. Lagée geutanyoe pula padi nah. Ha? Geutanyoe jarang bak tapula padi, tapi sedangkan hama hana taturi. Seubeutôi jih nyang harôh tasemprot deungon pestisida, ka tasemprot ngon beudé maksud jih. Tateupeue nyan inan pestisida, arti jih na nyang harôh tasemprot ngon ubat racun nyang kareuna ulat. Peue pasai ka tamé geulawa? Ijih ulat han kon ngon geulawa, ijih ngon pestisida. Meunyoe bui di yak limeuh padé geutanyoe, taboh jaréng atawa tapageue. Uroe nyoe di Aceh hai Teungku Ayatullah, ka peukara droen hana jeuet peugah lagée lôn peugah nyan urusan droen. Ilôn ka siap ata nyan, tabak ngon awak GAM mantong. Ngon awak GAM. Creueng-creueng lôn kheun. Beutôi kah nyoe kon GAM? Na kam sumpah, na. Pakon ka ingkar sumpah? Hai, lôn seutôt pimpinan. Peue pasai ka koh beudé? Nyoe contoh lôn peugah. Peue pasai ka koh beudé? Hai ka pimpinan yu, ka teupeue salah peue beutôi nyang koh beudé? Hai salah bang, kai peungeut. Jadi lagée nyan uroe nyoe, Teungku nyan pih tatanyong uroe nyoe. Droeneuh neujak beuet nyoe keupeue tujuan Teungku? Kan jeuet tatanyong, tadiskusi, peue salah? Droeneuh raya ubé raya ka neupeugét. Pane péng Teungku? Hai taibi pemerintah melalui peue Teungku? Melalui badan dayah. Badan dayah supo Teungku? Ata pemerintah, pemerintah supo Teungku? Ata Indonesia, Indonesia supo Teungku? Droe keunan bèk tatanyong. Jadi bèk na uroe nyoe hana mangat, hana moh, maka jih jipoh bansa Aceh meutabé-tabé, dipoh secara alam, dipeugét bencana, dan akan trok bencana lom nyoe teupeue. Di karena geutanyoe hana mangat Teungku nyan treuk, meunyoe meuninggai geutanyoe hana soe teumiyueb manyét, hana soe rhah manyét, hana soe peukafan. Man uroe nyoe beudôh teungku-teungku Pancasila jak cok manyét that. Jak bantu that mandum. Bèk duek lé. Sabab na nyang bela teungku uroe nyoe, teungku Pancasila. Keu that jai manyét hana meupat dum lagèe meureudu gadôh gampông lhèe boh gampông. Jak seutôt. Sabab ikan nyang geuseutôt Indonesia kan? Ha. Jadi ilôn hana yo lôn ata nyan, hana peureulèe gak arah, meunyoe teungku Pancasila rumoh lôn pih hana geugilô. Sabab ilôn jeulaih. Meunyoe teunan teungku Pancasila meugeusilik-silik ngon sipa-i. Contoh peue dan dia? Kan di kanto camat nyan na kanto kuaket di kecamatan. Awak peugati ureueng. Teungku kan? Soe peugah kan teungku? Soe peugah kan teungku? Geupeugati ureueng. Ka. Bahkan geutanyoe harôh siap meugati keu awak nyan karena ka dipaksa ngon huköm sipa-i kan. Akhé jih teungku nyan watèe tapeugah Aceh Merdeka han geuteumé deungoe gobnyan. Sabab tiep uroe lhèe nyan geutabek bendera, tiep poh 10 geukheun Indonesia Raya. Gaji pih gobnyan geuteurimong dari Indonesia. Neudeungoe peugah. Óh lheueh nyan MPU. MPU nyan partnership daripada pemerintah dan ulama, ipeugah ulama. Ilôn hana patéh nyan ulama. Karena ipajoh gaji. Sedangkan gaji nyang ibayeue keu teungku nyan dari pajak lonte, dari pajak minuman kreueh, dari pajak meurampok di Papua, dari pajak meurampok di Aceh, ijok keu teungku nyan. Sampai geujak haji. Pai lôn kheun lom nyan haji penjajah nyan kheun lôn. Sabab meunyoe hana jeulaih lagèe nyoe tapeutrang bak bansa Aceh, jadi meuramah peujuangan. Akhé jih peue geupeugah geuh nyan, hai. Nyan awak kah bèk cuba-cuba jak lawan Indonesia. Indonesia nyan negara raya, negara sah. Tuan awak Indonesia nyan bukhah. Ka ipeudeuh uroe nyoe. Ka deuh dum uroe nyoe nyang lawan-lawan perjuangan Teungku Hasan. Tuan nyang lawan Indonesia ipeugah bukhah. Berarti tak lawan pemerintah sah. Peukiban cara sah nanggroe geutanyoe nanggroe tuha, nanggroe geutanyoe ka awai teudong, deungon huköm Islam, sementara ijih huköm nanggroe sekuler, hana urusan sapeue ngon awaknyan, dijak baru thon 45 geutanyoe ka meureutôh thon ka na Aceh nyan. Sejak 1205. Neudeungoe beugöt, nyoe cukôp lagak lôn, lôn galak that nyoe neuteuntang lagèe nyoe, nyak tapeugah babi. Bacut, bacut Teungku Agam. Silakan. Hai nyoe masalah gaji tacok bak Jawa, masalah gaji tacok inoe kan. Nyoe kiban cara kan bèk lé tacok bak Jawa, sedangkan uroe nyoe dipeugöt lé Jawa, kiban cara Teungku Agam. Nah, neuk meuinta-inta mieng ngon camat, neuk inta-inta mieng ngon sipa-i, óh lheueh nyan dak peubeutôi sipa-i. Bahkan ureueng laén jeuet diperjuangkan. Meuseu lôn takheun meuinta ngon pai, seudangkan lôn hana di dalam nanggroe. Dan lôn pih dari phon broe jih neukira sampai u Nahat neukira ju gohlom pernah pro keupada awaknyan. Ya, meunan. Sebab lôn korban konflik cit. Meunyoe nyan neupeugah, lôn bantah, lôn jih beuh, lôn bri tanggapan nyoe, kon bantah. Lakèe meu'ah kalau lôn bantah droen. Pakiban cara droen neuteubiet pernyataan bunoe, lôn peusalah Teungku, peusalah nyoe, peusalah jih. Teubiet, na teubiet kalimat salah bunoe bak droen kan? Bunoe, bunoe. Nyan lôn peugah bunoe. Kon, na teubiet pana, nyan jaweueb lé. Na teubiet hana? Nah, pakiban cara droen jeuet neubuktikan bahwa lôn peugah salah? Peue droen hakim? Bunoe. Kon salah secara formal. Putra, kalimat salah nyan, nyan jiteubiet lam babah hakim, kon lam babah ureueng Deungoe lé. Biasa. Nyan jiteubiet lam babah ureueng biasa. Nomor ilmu filosofi lé. Saran saya mau nyan, saran Teungku Agam, saran geuh nyan, ya. Teungku Agam kan ureueng jih meunoe. Lôn kan sebenarnya jih lôn pro Teungku Agam. Jadi kan meunyoe ka sah lagèe nyoe, lôn kan ka kureueng pro. Teungku Agam, anyoe Teungku Ayatullah. Di saat tabri saran, gobnyan hana teurimong. Seakan-akan geutanyoe kan beutateurimong haba gobnyan mandum. Hanjeuet meunan nyoe Teungku Agam. Tanyoe sama-sama bahasa Aceh. Nyang droeneuh peugah beutôi. Jadi di saat gob peugah haba kan beuneujih, kiban kheun beuneusidek, kiban kheun beuneuharga haba gob. Jadi gob kan watèe deungoe haba droeneuh kan respect. Jadi droeneuh watèe deungoe haba gob hana respect. Teungku Ayatullah. Ya, meunan. Kan meunoe neubi saran kan. Teungku Agam geupeuleueh kan, geubri peunerangan nyoe kan. Mungkin agak tajam, mungkin seakan-akan ka teupojok Teungku Agam. Nyoe nyang dinilai lé penonton kan. Padahai lôn kon. Padahai lôn kon. Ya. Tapi hana meulale, nyoe Teungku Agam geupeuleueh yuk. Tapi meunoe, bacut bak lôn, nyoe geupeuleueh lom Teungku Agam mungkin kan. Nyoe Teungku Agam, semenjak na almarhum Wali, watèe geupeurjuang nyan, na maksimal geudukung Teungku ngon ulama, atau memang na teuhambat bagi ureueng nyoe untuk berjuang? Nah, walaupun na pun nyan atau hana, pakon jeuet inoe meunyoe meunurot lôn, karena ureueng nyoe berarti ka teuikot sistem nyang ka na lagèe nyoe. Berarti hana maksimal tanyoe tapeusalah keu Teungku dan ulama. Jadi, pat tapeuleueh bak laén, pat baca jih. Teungku Al, bacut kan? Lôn padahai lôn kubi saran gobnyan. Kon bermakna lôn kubi salah gobnyan kon. Kubi saran. Jadi kan watèe tanyoe tabi saran, gobnyan geuseurang tanyoe. Bacut, bacut. Bacut Teungku Al, Teungku Al bacut. Bacut Teungku Ayatullah. Nyoe lakèe meu'ah keu lôn koh haba droen. Diteubiet lam kalimat droen, hai Teungku Agam. Lôn kan lôn rekam haba droen, lôn putak lé. Jadi lôn na laptop, lôn rekam haba droen, neukheun lé droen meunoe. Ilôn lôn teurimong phon kan. Watèe neupeugah droen, hai Teungku Agam, bèk lé neupeusalah Teungku nyoe, bèk neupeusalah Teungku jih. Kalimat salah nyan meunurot ileumèe lôn. Nyan kategori ileumèe lôn bahwa droeneuh ka bertindak sebagai hakim, ka neuvonis lôn, neuvonis lôn. Seakan lôn, lôn kupeugah salah. Nyoe neusarankan meunoe Teungku Agam, meunyoe jeuet, droeneuh bèk teubiet kalimat salah. Sabab meunyoe ka teubiet kalimat salah beutôi, meunurot peumikiran ileumèe lôn, nyan droeneuh ka bertindak sidroe hakim. Maka lôn peugah, hanjeuet geutanyoe watèe tapeugah haba, iteubiet kalimat salah dan beutôi. Droeneuh jeuet neubi saran keu lôn, nyoe lakèe meu'ah keu lôn peurunoe beuh. Meuseu neukheun meunoe, meunurot lôn nyoe beuh, neukheun, hai Teungku Agam, meunyoe jeuet droeneuh, watèe neubi tanggapan keu Teungku, beukira-kira beujeuet diterima, bèk kreueh that. Tapi bèk neupeusalah Teungku nyoe Teungku jih. Nyan meunyoe ka iteubiet kalimat salah, berarti droeneuh ka neupanik, ka neupeugah, peukheun, penilaian terakhir bahwa lôn nyan kana salah sinan. Maka lôn bela kalimat nyan. Ilôn hanjeuet lôn peuteubiet kalimat salah keu droeneuh. Droeneuh pih hanjeuet neupeuteubiet kalimat keu lôn. Nyoe kan diskusi. Arti jih, ketika tanyoe tadiskusi, lawan diskusi tanyoe hanjeuet tapeusalah. Nyang beutôi salah nyan bah dinilai lé umum. Ketika droeneuh neupeugah, nyan ka beutôi droeneuh Teungku, nyan hanjeuet cit, walaupun neupeubutôi lôn. Karena hanjeuet geutanyoe tapeubutôi ureuëng ketika nyang nilai salah beutôi nyan eunteuk lam até ureuëng nyang deungoe. Nyoe ka lôn peurunoe droeneuh Teungku Ayatullah, sampai iéleumé lôn ngon iéleumé droeneuh mungken beda. Tapi ketika droeneuh peugah, "Hai Teungku Agam, nyoe bék lé neupeusalah Teungku nyoe, Teungku jéh. Nyan, ureuëng nyan hana muphom, ilôn galak lôn deungoe droeneuh." Nyoe meunurot iéleumé lôn beuh, lagée na padum droe ureuëng jitamong lam TikTok, phon jipeugah jih kurban, lagée droeneuh peugah droeneuh kurban bunoe. Óh lheueh nyan ujong-ujong jih peusalah wali. Nyoe bagian daripada bahasa kontra intelijen nyang lôn nilai. Phon jipeugah droe kurban, iji pernah berjuang, keupeue taberjuang lom, nyang ka maté ureuëng syiek lom hana soe tanggong jaweueb. Nyan kalimat propaganda, kalimat kontra intelijen supaya geutanyoe bék taberjuang lé. Padahai watée geuberjuang ureuëng nyan, ka ikhlaih gobnyan, hana geulakée nyawöng geutanyoe, hana geulakée sapeue bak geutanyoe, gobnyan rela jeuet keu teuntra fisabilillah Allah, ateueh nan teuntra Allah, teuntra Aceh. Jadi, karena uroe nyoe dipeugét propaganda, lagée lôn, lôn anggap bunoe droeneuh, watée neupeugah lôn kurban cit, ilôn hantom pernah ngon sipa-i, teutapi watée neubi saran keu lôn, nyan hai Teungku Agam bék neupeusalah Teungku nyoe, bék neupeusalah Teungku jéh, inan hana lôn teurimong lôn. Karena na teubiet kalimat salah. Bacut, bacut Teungku Agam. Nyan seandai kata droeneuh na neubeuet kitab mantek kan, mungken droeneuh kan hana neujak peutimang bahasa lôn. Pakon? Nyang droeneuh peugah bunoe adak jeuet Teungku Agam, bunoe, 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 bunoe. Oke leh. Jadi nyan kan, meunyoe lam kitab mantek geupeugah, nyan lafaz taradom, saboh lafaz le-le makna. Jadi seandai kata droeneuh na neuseumike, na neuidrak ngon ulée ngon geuh droeneuh sibagai ureuëng intelektual, mungken nyan kan bisa jeuet jicok saboh pedoman. Oh, ti ka nyang peugah nyoe, bék salah bunoe, bék salah meudeh. Mungken geudeungoe lé ureuëng awam teuk, seakan-akan droeneuh brok. Ilôn kubi saran nyoe, droeneuh bék brok. Nyan sagai saran lôn. Nyang droeneuh bék brok bak mata aneuk bansa. Tujuan lôn keu Teungku Agam. Tujuan lôn, bro, bék lé, bék lé Teungku. Piôh droe lé, piôh droe lé, bék lé. Piôh droe lé. Kan, bék lé, nyak teuko, nyak teuko. Jadi ngon ni, ngon lé. Kan, tutup mic droe lé. Tutup lé. Ka lé, Teungku Abang ngon Teungku Agam lah. Jadi ngon lé, bék teuga, bék teuga. Hai, ni deungoe lé, bék teuga. Nah, jeuet neudeungoe nyoe bék teuga. Sebab kan bansa Aceh uroe nyoe kan sangat pro keu droeneuh, teumasuk lôn sendiri bah. Cuma lôn bi saran keu droeneuh bunoe kan bék droeneuh teuk bék dibenci lé bansa Aceh sebab lôn sayang keu droeneuh. Maka lôn peugah lah meunan bak droeneuh sebab bansa Aceh nyoe sangat fanatik pada Teungku. Ureuëng bansa Aceh nyoe hai teupeue, peu kheueh Teungku nyoe meunoe, peu kheueh Teungku jéh meudeh, nyan meunan. Ka lheueh. Makanya lôn bi saran keu droeneuh. Jadi, di saat lôn bi saran keu droeneuh, droeneuh bék seurang lôn. Seakan-akan lôn ka kubantu beundeh. Ka pro keupada NKRI, ka pro keunoe. Kon. Kon nyan Teungku Agam. Lôn bi saran keu droeneuh. Ban cara bansa Aceh kan, nyang baroekon benci keu droeneuh, uroe nyoe beusayang keu droeneuh. Jadi, peue nyang neupeugah lé droeneuh bi deungoe. Nyan sagai. Contoh lôn, ilôn sangat fanatik keu droeneuh Teungku Agam. Serius lôn peugah. Di saat lôn deungoe droeneuh peugah haba, terarah masalah Aceh merdeka. Memang terarah Teungku Agam. Tapi di saat droeneuh adak jeuet. Nyan meunan, adak jeuet, ka? Jangan bawa-bawa nama Teungku, adak jeuet. Memang beutôi, nyang droeneuh peugah nyan beutôi. Memang na dilakukan. Kadang-kadang aneuk murid 50 peugah 1000, na ata nyan. Nyan meunan Teungku Agam, na. Tapi di saat dideungoe lé ureuëng awam, di saat dideungoe lé ureuëng awam nyoe Teungku Agam kan, droeneuh sangat-sangat brok Teungku Agam. Mat adak jeuet kan, ureuëng nyang lôn figur, ureuëng nyang lôn sayangi, bubek dicela lé ureuëng laén di bancara. Nyan sagai. Di saat lôn keuneuk bantah, ureuëng laén diteunak lôn. Nyan meunan. Nyang keu lagée nyan Teungku Agam, adak jeuet, adak jeuet Teungku Agam, adak jeuet kah. Jinoe ureuëng seurang mantong peumerintahan. Nyan meunan. Sebab Teungku uroe nyoe kan hana teuodoe. Kadang-kadang diundang lé awak beutôi, geupeugah beutôi, kadang-kadang geupeugah lé awak salah, dek geupeugah salah. Kadang hana teuoh peugah nyoe Teungku Agam. Nyan meunan. Meunyoe peugah lôn tudoh lôn meuseu, meuseu apa meuseu kah? Tudoh lôn meuseu masalah lôn pro kepada NKRI. Sedangkan lôn ureuëng memang ubit keunalan rantau. Memang hana teujerumus keu dalam nyan lôn. Nyan meunan. Dan lôn hana lôn pajoh péng daripada pemerintah. Lôn minta keudroe keu bacut-bacut, bacut-bacut. Nyan meunan. Dan di luwa uroe nyoe Teungku Agam, hana lam nanggroe. Maka jih meunyoe neuvonis lôn na roh pajoh, memang droeneuh keu langsung neutudoh lôn meunyoe na, tapi hana Teungku Agam. Ya, meunan. Jadi, jikeu sama-sama uroe nyoe kan, droe neupeugah nyoe kan beudeungoe lé seluruh aneuk bansa Aceh uroe nyoe nyang hana meuhôi lé masalah sejarah uroe nyoe. Ya, meunan. Kadang-kadang kan, nyan meunyoe bak lôn, Teungku Aulia, Teungku Aulia. Oh, Teungku Aulia, meunyoe bak lôn, terarah, ata droen peugah nyan terarah, ata Teungku Agam terarah. Cuman kesalahpahaman mantong. Man lagèe geusambung lé Teungku Agam. Iya, memang terarah. Adak Teungku Agam peugah kan terarah, ka hana lôn peugah, adak Teungku Agam peugah hana terarah. Memang terarah, sangat-sangat terarah. Lagèe geupeugah lé Teungku Al meunoe mantong, lagèe geupeugah lé Teungku Al. Oh, watèe digerak baroesa, watèe lé awak nanggroe, watèe muprang ka likot watèe darurat, keunan geupeugah, yaitu ulama nyoe mandum geudukong, yaitu perjuangan aneuk bansa, geusom, geumeudoa dan geubri doa-doa untuk seulamat, nah, lauteun. Nyan keuh bukti bahwa ureueng-ureueng teungku-teungku dan ulama nyoe na sajan perjuangan. Teuma kan sistem bunoe geuh nyan, oh nyan. Teuma terarah, nyang maksud droeneuh, yaitu karena di ureueng Aceh inoe fanatik, yaitu bèk salah paham enteuk nyang terjadi pecah belah meunan, nyang hak droe, yaitu saat nyoe peureuté gurèe-gurèe dan teungku-teungku lagèe droen peugah bunoe, teumasuk beukasan ureueng jak beuet dan figur geuh Teungku Agam peugah masalah, yaitu ideologi Aceh Merdeka, ya. Oh, watèe lagèe nyoe enteuk ka terjadi tegang sehingga ka mundur. Ya, jadi kesalahpahaman nyan keuh nyang teupeurbaiki. Jadi, meunyoe bak lôn nyang keu lagèe nyan, lagèe Teungku Al peugah bunoe pat rot sampoe yue Teungku Agam, takalon bukti, oh, watèe keujadian lam konflik. Mandum ulama dan gurèe-gurèe geumeudoa, geudukong, geubantu, bahkan geupeusom lam dayah, geubri doa-doa untuk perlindungan kepada aneuk-aneuk bansa nyang berjuang. Nyan takalon. Cuman keadaan nyoe lagèe nyoe. Cuman nyang lôn peugah keu nyan saat nyoe. Nyang geupeugah lé Teungku Agam meunan cit. Lagèe nyang geupeugah lé Teungku Agam, lé gurèe-gurèe nyang mantong na itikeuet geuh, nyang lam até geuh, niet geuh lagèe perjuangan untuk peudong daulat Allah inoe lam bumoe Aceh, untuk geutanyoe merdeka, hana roh. Cuman meunyoe bak lôn, nyang keu nyan, karena posisi bunoe, posisi deungon keadaan publik lagèe nyoe. Dan alhamdulillah, Teungku Agam, kan. Jadi, keu masalah hal nyan, keu gurèe-gurèe, adakala teungku-teungku nyang memang hana até geuh dalam perjuangan, adakala meuseu na salah-salah sidroe dua meunan, nyan ka na soe tegur inoe, ka na soe peugah. Jadi, tempatkan diri bak posisi nyang seubeuna jih. Jadi, oh watèe lagèe nyan geutanyoe hana teujadi keuh, yaitu kesalahpahaman ataupun perpecahan tapi keudroe-droe. Sehingga geutanyoe boh keu teungku, boh umara, boh masyarakat, sehingga menyatu teuh, yaitu bak tapeudong daulat Allah, meuwoe lom Aceh nyoe balek lagèe asai mula. Meunan Teungku Agam dan Teungku Hidayat, nan Teungku Al. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bacut, izin, Teungku Yang Mulia, Teungku Ayar, bacut, lebih pemahaman. Nyoe kan supaya tanyoe tenang kan. Betul, betul. Jadi nyang lôn peugah haba nyoe, meunyoe ureueng muphom, ilôn kan hana lôn jak sebut-sebut pribadi. Nyang lôn peugah nyoe kan institusi, bak teungku nyan na institusi teungku cit. Di Aceh nyan kan na teungku peujuang, na teungku Indonesia nyang dibina kan. Nyang tapeugah nyoe keu teungku-teungku nyang dibina lé Indonesia. Nyan na di Aceh, bèk neukira hana. Pakon lôn peuingat ata nyan kon beumakna benci keu gobnyan, kon. Tapeuingat gobnyan bèk sampai meuramah geuh lam tueng èk sipa-i. Karena uroe nyoe program Indonesia di Aceh, le teungku-teungku hana muphom politik, jeuet keu korban politik. Sehingga ureueng fanatik buta secara umum di Aceh nyan, masyarakat umum, masyarakat awam. Nyoe izin beuh, ilôn kon lôn peugah keu ureueng. Lôn ingin lôn bongkar nyan ikheun kotak Pandora dalam sistem berpolitik, propaganda ikheun. Ikheun nyan proxy war. Ureueng droeneuh nyoe lakèe meu'ah, hana peue nyoe nyang deungoe nyoe rab 1500 droe bunoe. Nyoe ka itreun ka 1,2. Jadi, beuneuteupeu hai Teungku Ayatullah ngon syedara lôn banmandum disinoe, Teungku Al atau Teungku Woe Ba Asai. Geutanyoe nyoe saboh, bèk sampai tanyoe diadu domba. Ka sép diadu domba ka 80 thon. Arti jih, keutika lôn buka kotak Pandora nyoe, nyang geukheun èk mie subè lé sipa-i seulama nyoe, geutanyoe nyoe nyak tateupeue peue teuma seubeutôi jih peunyakét, penghalang, penghambat sampai jeuet keu parasit peujuangan. Kareuna meunyoe geutanyoe meusaboh lagèe banmandum teungku nyang geutem bela Aceh Merdeka, Sipa-i nyan hana mungken dipeugét badan dayah di propinsi. Soe nyang ciptakan badan dayah nan deungon nyan? Maka lôn peugah nyoe keu lôn kheun kureueng pakon lôn peutrang keulayi bak Teungku Ayatullah, lôn hana beungéh keu droeneuh. Karena droeneuh hana neupahami nyang lôn peugah. Maka ketika geutanyoe tadiskusi, geutanyoe nyoe bék beurlagak tiga dimensi. Bék jeuet keu polisi tatuntut gob, bék jeuet keu jaksa tatuntut gob, bék jeuet keu polisi tainterogasi gob, dan bék jeuet keu hakim. Bék iteubiet kalimat salah beutôi. Lôn uroe nyoe neupeubeutôi, lôn pih hana teurimong. Meuseu geubeudôh Teungku Al atau Teungku Ahyar, umat Teungku Fadlon nyang peukheun Teungku Agam, Teungku beutôi lôn hana lôn. Lôn hana pungo nyan. Kontentisius lôn. Sabab lôn hana peureulée tanya. Nyang keuwajiban lôn adalah menerangkan pakiban strategi akidah perjuangan ureuëng Aceh bék sampai dipeugét propaganda lé sipa-i dengan berbagai proxy war jih, dengan berbagai Kladaustan jih. Karena lôn meurunoe iéleumé nyan Teungku, bék lôn buka habéh lah inoe. Ka, iyup tanoh ikeureuja awaknyan, pakon geutanyoe hanjeuet. Maka ketika dirangkul ureuëng-ureuëng Teungku nyang jeuet dibayeue, maka lôn peugah level jih Teungku Pancasila. Karena ureuëng nyan hana salah cit. Karena ureuëng nyan hana mampu untuk geucegah ata nyan. Hanjeuet geutulak péng, hanjeuet geutulak dalam bentuk pemberian Indonesia nyan melalui badan dayah bunoe, melalui program jih, melalui BLH jih, PKH jih, macam-macam Teungku. Di Aceh nyan phon ureuëng dipeudeuk, watée ka deuk ijok péng. Kan persis lagée sistem komunis. Kan lôn jak peugah keu ureuëng Aceh komunis. Program awaknyan, program komunis ipeujak, teutapi ka hanjeuet takheun bak ureuëng Aceh beungéh geuh. Hana lôn kheun trok keunan, pakon malam nyoe ka lôn buka. Karena na ureuëng hana muphom. Jadi program Indonesia nyan phon dipeugah sien geutanyoe. Ipeugét politik propaganda jih deungon politik plah-plah trieng. Nyang lawan jih digilho, nyang dukung jih beuet. Nan teuoh plah trieng kan? Nyoe ka keujadian 80 thon Teungku. Pakon lôn cuba lôn buka ata nyan, geutanyoe tameurunoe kon tajak lôb lam pup. Karena meunyoe ék talawan propaganda sipa-i, geutanyoe ka meunang. Sabab ureuëng Aceh nyan hana lé geuminta-minta ngon awaknyan. Ka geuturi, oh, seulama nyoe ka peungeut lôn. Ternyata memang kah ka peungeut lôn. Contoh meuseu, meunyoe beutôi sipa-i nyan dibela ureuëng Aceh, pakon bantuan internasional ditham? Peue na hareuga jih? Hah? Untông lom malah bansa Aceh bék deuk. Ijih lheueh dibantu lé gob ditham, jih hana ibantu. Soe peugah hana keuji dan keujam awaknyan terhadap bansa Aceh? Sampai ulama geutanyoe, ka lôn kheun geutanyoe, walaupun na ulama Pancasila, nyang ka geupeusaboh droe geulakée bak presiden beu peuteubiet bencana nasional. Tapi itulak kan? Soe peugah hana keuji sipa-i nyan? Tapi watée dibantu gobnyan, dibloe moto, ipeugét pesantren, dijok péng, yue jak Jakarta, ipajoh bui istana ideh, mita-mita nyan. Karena kepentingan awaknyan nyang geubantu, watée ka tameulakée bantuan internasional, itham lé jih pakon. Karena awaknyan na ipeugét keusalahan di Aceh. Dikoh uteuen, dibabat mandum uteuen nasional nyan, teumasuk taman nasional nyan paru-paru dunia, karena awaknyan na icok péng dunia dari PBB. Beugitu itreun awak luwa nanggroe treuk, teubongkar mandum keujahatan awaknyan di Aceh nan teupeue Teungku. Pakon deungoe Teungku, lôn peuingat bunoe, watée neubi saran keu lôn, bék iteubiet kalimat salah beutôi, bék na peubeutôi lôn cit. Bék na peugah droeneuh sayang keu lôn, hana peureulée. Neusayang keu droeneuh mantong. Hah? Hana peureulée lôn nyan. Bék neukheun keu lôn gurée nyang mulia, hana peureulée lôn nyan, hana pungo tanya lôn. Lôn hana tendensius. Ka? Meunyoe pungo ku jameun, kon lôn peugah inoe. Hah? Presiden nyang watée damé nyang na ditawarkan keu lôn. Hai kawoe keunoe bék kapeugét lé peujuangan. Kah kubi nyoe kubi. Doi. Cik siwe. Hana peureulée lôn nyan. Lôn peureulée Aceh beumeurdeka, ureuëng Aceh bék jeuet keu lamiet gob. Nyan peureulée lôn, ureuëng Aceh beumeurdeka, beulagée minimal awai lagée Malaysia ka jeuet lah. Atau lagée Singapura, atau lagée Brunei Darussalam. Ureuëng Aceh bék jeuet keu lamiet Jawa, bék jak hormat-hormat Jawa nyan. Ha, nyang neuseumbah Allah, neuhormat ureuëng chik nyan. Ha, ureuëng Aceh beumeurdeka, lat batat gaya batée ureuëng Aceh beugeucok keudroe bék cok keudroe. Nyan cita-cita lôn. Ha? Meunyoe lôn ka meurdeka, apa ni urusan lôn ngon ureuëng droeneuh? Kan? Walaupun iteunak ma aku iboh saleb, iteunak aku mumplik, teutap lôn peugah tiep malam. Tujuan lôn supaya ureuëng Aceh nyan beumeurdeka. Ureuëng Aceh nyan bék jeuet lé keu lamiet gob.